Mejuah-juah, salam sehat, salam sukacita man banta kerina Moria i ja pe kam ringan. Sope ras-ras kita nengkehken Kata Dibata i bas suplemen PA Moria guna tanggal 20 seh 26 Agustus, mari ras lebe kita ertoto. Bujur Tuhan, aloken kami KataNdu sampat kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan si Badia, maka tangkas man kami KataNdu, jenari bereken Tuhan kengasupen ketaten man kami makeken KataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami ertoto kami man Tuhan. Amin. Kata Dibata ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 9 seh 10 bagenda nina, "Bage pe si diberu mehamat dingen mehuli min peruisna. Potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen emas ntah pe mutiara, ntah pake-paken si meherga. Tapi cidakenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata." Terjeng je ngenca pengogenta. Alu tema nggeluh sederhana, tujun gelah Moria meteh kecibal diberu-diberu i bas perpulungen si elai Timotius, ras peduaken cidahken biak sederhana i bas kegeluhen, nilai spiritualitas sederhana. Senina Moria, lit pernyataan si ngatakenca, "Miskin itu kondisi hidup dan sederhana itu gaya hidup. Hidup itu murah, label merek yang bikin jadi mahal. Hidup itu sederhana, gengsi yang bikin jadi rumit." Pernyataan enda pas kal, sebab gaya hidup sederhana labo hanya milik kalak si secara finansial ekonomina biasa-biasa saja, tapi banci dalanken kerina kalak. Lit kalak bayak si secara materi, tapi gaya hidupna sederhana. Kebalikenna, kalak secara ekonomi biasa-biasa saja, bahkan mungkin musil, tapi gelah idah kalak hebat, penampilenna sangat luar biasa, melebihi kalak bayak. E maka erbage cara dalankenna gelah banci mendukung gaya hidupna, termasuk melacurkan diri dalam tanda kutip, ntah pe berhutang ke sana kemari. Ban PA-nta sekali enda, mabai kita gelah banci nggeluh sederhana ras lit kaitenna ras nilai GBKP si peteluken, e me keugaharian, hidup sederhana. Arah bahan PA-nta senda iarapken gelah Moria GBKP ncidahken gaya hidup sederhana i bas kerina dampar geluhna. Senina Moria, judul perikopta kebaktin i bas perpulungen, adi terjemahan T.B. Lai mengenai sikap orang laki-laki dan perempuan dalam ibadah jemaah. E me kerna piga-piga poin penting si isingetken Paulus nandangi Timotius selaku pemimpin jemaat i Epesus, guna pesehna man perpulungen. Salah sadana e me kerna uga kin sikap ras etika diberu i bas perpulungen. I jenda Paulus mpersingeti diberu-diberu si ikut muat bagin i bas kebaktin i tengah perpulungen Epesus. Mehamat dingen mehuli peruisna, berpakaian yang sopan. Potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasan emas ntah mutiara ntah pake-paken si meherga. Terjemahan T.B. Lai, demikian juga hendaknya perempuan, hendaklah ia berdandan dengan pantas, dengan sopan dan sederhana. Rambutnya jangan berkepang-kepang, jangan memakai emas atau mutiara ataupun pakaian yang mahal-mahal. Kata Yunani sederhana, kosmio, terhormat, rendah hati. Kata enda nuduhken uis si pake si la mencolok, memamerkan bagian-bagian tubuh. Hal enda situhuna ilatar belakangi i ja diberu-diberu abad pertama menarik perhatian kalak si nterem alu paken si meherga, make emas ras bukna ikepang-kepang. Sejarahawan Herodotus menggambarkan diberu si lawes ku kuil alu uisna si mejilena kal. Desken kalak enda lawes ku sebuah festival, erdalan i datas karpet merah. Termasuk buk si kepang-kepang si memakan waktu i bas ersikap, ya, berdandan erjam-jam. Kepeken diberu-diberu i bas perpulungen Epesus paksa si e mulai ngusih diberu-diberu si istana Kaisar. Diberu-diberu ndai mengubah pertemuan ibadah jadi ajang peragan busana. I jenda Paulus lebih mengutamakan kinijilen bas nari inner beauty asangken kinijilen darat nari. Si harus cidahken e me perbahanen si mehuli si sentudu ras sekalak diberu si mengaku maka ia nembah man Dibata. Labo berarti la penting kinijilen darat nari bas perikop paksa enda. Tapi neninganna, adi ku gereja berpenampilan sederhana saja, walau pe banci jadi kita kalak lit. Soal ka deba ku gereja kita i je kang kesempaten pamer barang-barang branded. Datas nari seh ku teruh, Lit ka seri kerina warnana mulai bajuta, sepatu. Lit ka setabiranen tipis model tile, ras gendek kal potongen bajuna si erbanca lanai rikonsentrasi kalak. Walau pe lit si ngatakenca jaga mata dan hati masing-masing, tapi ula erkiteken kita maka jadi batu antuken man kalak si deban. Tema i bas PA Morianta sendah mabai kita semakin memahami tata nilai GBKP si peteluken, e me keugaharian. Pendeta Dr. A.A. Yewangu i bas situs PGI tanggal 28 Februari 2018 mereken penjelasen kerna spiritualitas keugaharian. Nina, menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, ugahari atau keugaharian adalah kesederhanaan, kesehajaan. Walaupun harta yang bersangkutan melimpah ruah, ia toh hidup dalam ugahari dan sangat dicintai oleh rakyatnya. Hal demikian dapat dikatakan bahwa ugahari adalah kesiapan untuk hidup sederhana. Merasa cukup dengan yang ada, tidak serakah dengan yang ada, kendati berlimpah ruah. Ini juga menyiratkan bahwa seorang yang hidup dalam keugaharian tidak harus bertarak atau asketis mengasingkan diri dalam kehidupan. Ia tidak perlu munafik dengan kehidupan ini. Yesus Kristus menjalani kehidupan yang sangat ugahari, sehingga bahkan bantal pun dia tidak punya untuk meletakkan kepalanya. Toh ia tidak tabu menerima undangan makan dari orang-orang kaya. Yohanes Pembaptis adalah contoh lain dalam kehidupan ugahari itu. Kendati sebagai seorang putra imam, ia mempunyai hak-hak menikmati hidup. Banyak para nabi di era Perjanjian Lama memperlihatkan sikap hidup keugaharian itu. Intinya, dalam menjalani kehidupan ugahari, seorang mampu mengendalikan dirinya. Dia sadar bahwa masih banyak orang-orang lain yang membutuhkan, apakah itu sandang, pangan, ataupun papan. Ia tidak akan menghabiskan persediaan apa pun secara rakus dan loba, sebab masih ada orang-orang lain yang membutuhkan. I bas urayan Pendeta Yewangu i datas jelas maka keugaharian e me salah sada nilai hidup Alkitabiah si seharusna jadi bagin i bas kegeluhenta si tetap wari sebagai kalak si tek man Yesus Kristus, termasuk Moria GBKP. E maka i bas tahun pelayanan 2021 seh 2025 GBKP mencanangkan lima tata nilai si salah sadana e me keugaharian. I bas buku GBP GBKP 2021 seh 2025 halaman 44 lit je deskripsi dan peta perilaku tata nilai GBKP ketiga, keugaharian. Deskripsi keugaharian adalah mampu mengendalikan diri dan hidup sederhana dalam sikap kecukupan dan bersedia berbagi dengan orang lain, agar semua ikut merayakan kehidupan, karena percaya bahwa rahmat Tuhan cukup untuk semua ciptaan. Panduan perilaku keugaharian adalah ikhlas menerima kehidupan yang ada, bersyukur atas setiap berkat yang diterima, menggunakan berkat pada hal-hal yang bermanfaat dan berarti. Kata kunci keugaharian adalah sederhana, bersahaja, secukupnya, berbagi, keseimbangan. Kalimat afirmasi keugaharian adalah kami insan GBKP menjalani hidup dengan selalu bersyukur atas apa yang ada, karena percaya bahwa rahmat Tuhan cukup untuk semua ciptaan. Perilaku yang dianjurkan dalam keugaharian adalah gaya hidup bersahaja tetapi tidak murahan, peduli terhadap sesamanya agar mereka dapat hidup dalam kecukupan juga. Empati kepada orang-orang yang miskin dan menderita tanpa memandang perbedaan ras, suku, golongan, ataupun agama. Selalu bersama orang-orang yang diperlukan, tidak adil namun diperlakukan tidak adil, namun hidup dalam kebenaran. Geluh, marilah senina Moria, geluhlah tetap sederhana i bas kerina dampar geluhta. Walau pe secara finansial kai pe la kurang bas kita, banci kita tampil alu barang si meherga rikutken kemampuanta ras si nehen ka inganna bas kita makesa. Tapi babo si e kerina si arus sicidahken kita e me perbahanen si mehuli, si ncidahken identitasta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, si tetap ernalem man Tuhan. Kinijilen bas nari, inner beauty, e me kekelengen, lemah lembut, ukur tenang, kesabaren ras debanna. Enda me kinijilen si meherga si banci sicidahken kita i lebe-lebe Dibata, bage pe man kalak si deban i sekelewetta. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami ndalanken kataNdu i bas geluh kami. Tetap kami mampu bersyukur arah kai si enggo ibereken Tuhan man kami, hidup sederhana ras kalak si deban, ras si lebih i dalanken kami adalah ndalanken hal-hal si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.